Oh, kardom, neli pini non kedo lake ladak Diphu Rongkhelan along lo, neli pini video pen paklang ponji abang ke nanglitum aphan. La ilitum Karbi market dolo pu, lasi neli non pini ta theklong ke labangso video nangpaklang ponji ke, lasi nanglang non neli nangpaklang ponji. Dak Rongkhelan lo yo lake yo, Biren Teron market, Karbi market lo yo. Ne ta pini abang ke dak kevang amat theklong lok lo yo. Alo dam nang neli ta labang telo yo. Market, Karbi market la kangpu mepik mepar yo la itum hedi. Karbi atum la Karbi Anglong methang market dolo, mesen lo. Neli nam nam ni tame ardo epi ma atum la paklang ponpo ho, epi ta yo le. Han koipi han si nai mat ado lap le yo, itum Karbi atum si yo lo dak ke. Jo. Wadu si pen neli nangpaklang ponpo ho. Lapu ke a-gate kethe lo ho ya. Ilitum gari sari kadokave chevan tame ilitum kebi athai ta dokok le ho. Lahenlo Biren Teron market. Langdamlo pute ilitum ta Karbi atum ta lason keklem abang ke mepar lo ho. Athe ilitum lahai ke ilitum methang alongri along keklemdun along ke mepar lo ta pen thekpiklo pusi nelitum ahin manda me choro lo yo alanglitum aphan. Neli pini ke nam ke nam athai bibon sitame dak video abang nangpaklang ponji nangtum aphan. Rongkhelan neli ta vang amat theklong lo la. Kopima ilitum namji Karbi ahan an nang do yo. Lapu evo ok join lo ho. Puan abang ke han kan tu kavelo. Ok ta kopi ok si yo ina. Lalo yo. Video hen ka. Hagok do, boiler do, itum dak lang-ok do, asontin ok le ilitum namji sitame dak dolo yo. Lapen han asontin le ilitum namji sitame han dolo. Lasi nanglitum tame ladak kadokave ilitum Karbi Anglong arat sitame ilitum ladak vangme ho. Dak emethang market lo mati odi, bang khei ave ajat ave ilitum Karbi detlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame choro reng, alangli lason keklem thek apot choro. Neli ador ta arju arjuje nam ta nam ponpe bon sitame neli theklong amatsi video ne paklangpo. Don mari tum ilitum Biren Teron market lo dak abangke. Lasi ilitum kadokave tame ladak so market abangke bang kesime, athe ilitum dak ke pudam-et pulotangte bang akhei kalilo, ilitum Karbi det si kejorlo. Lapen Karbi amonit si ladak kuli lo yo. Lasi neli non arlu ta nangpaklang pon ningje lo nanglitum aphan, mesen lo ladak lason kuli ke hedi. Athe ilitum aphrang phrang pen ta pa ilitum nangdam lo pulotangte bang akhei atum si chepahem pu sadi mati. Lasi non abangke ilitum ladak ke mepiklo. Lasi non arlo nangtum aphan nangpaklang ponlo Karbi Gate kedo abang. Lasi kadokave tame bang tame lo laso market along hedi dak han mesen mesen do, ilitum ok kopima kenangji kedo kenangji do lapen han kopima kenangji do ilitum Karbi ahan ketik. Lasi non nanglitum aphan neli pini a-video nangpaklang abangke ladak Teron Teron hedi labangso a-market, Karbi market nangpaklang ponchot. Lasi nanglitum aphan nang, oh, nang. Bang lo pini a-video abangke don marlitum lasi kadokave ta nang, nangtum methang me kurvangthu kadokave, thola chetong.